Government of Meghalaya! Government of Meghalaya! Government of Meghalaya! Central government! Central government! Central government! Ngi dawa ya ka hok. Ngi dawa ya ka hok. Ngi kwah surok. Ngi kwah surok. Ngi kwah surok. MDA down, down. MDA down, down. MDA down, down. Ngi kwah surok. Ngi kwah surok. Ngi dawa ya ka hok. Ngi dawa. U ba ngi khmih lynti na ka por cha ka por ba ngin ioh ïa u nong surok. Hynrei haduh mynta ngim shym la, kam shym la paw ka dak ka shin haduh kine ki sngi kiba mynta. Khamtam ha ki pollure kiba ngi ïaid lynti, ngim ïoh ban ïaid da ki kali, ngi hap ïaid da ka kjat na Huroi shaduh sha Borsara sha Umkiang ban leit ïew. Namar kata, ha kane ka por ngi pynpaw ka jingsngewsih kaba khraw kum ki paidbah nongshong shnong jong ka shnong Shiliang Wah hi baroh kawei, namar ka jingkyrmen jong ka sorkar ha kaba ïadei bad u nong surok na Sonapur sha Borkhat. Ha ka jingshisha ngi lei ngi dei ban ïoh ïa u nong surok katkum ka proposal jong ka sorkar. Hynrei kane ka long ka jingleh mynthi jong ka sorkar Meghalaya bad ka sorkar India ka jong ngi, ka bym shym la peit la khmih ïa ngi, kaba la ih khun swet ïa ngi kum ka dong Shiliang Wah hi baroh kawei. Ka shu ih mein, ka shu leh meina ïa ngi, kam shym la peit, kam shym la khmih, haduh ba ma ngi ki nongshong shnong ha kane ka sngi ngi mih paidbah ban pynpaw ïa ka jingpyrshah, ïa ka jingpyrshah ïa ka sorkar Meghalaya kaba la kyrmen na ka bynta jong ngi. Bunsien ngi la leit sha u Deputy Chief Minister ban dawa, uba long u Minister jong ka PWD. Ngi la leit bunsien ban ïakren ïa kane ka mat jingdawa ka jong ngi bad shaduh u Chief Minister ruh kumjuh. Hynrei haduh kine ki sngi ngi ïohi ba kam shym la urlong ei ei. Ko hi por u man MLA u man i on ksi, u da phah da ka grid pynkreh i tai. Hynrei manda ïap u man i on ksi, ïap wa ka surok. Hynrei lada em kam u man i on ksi na ka constituency Rymbai, pynïoh katni da dep. Wa kani ka grid la man ko ka nongtuh, manda ïoh ki bam cheng doh ka grid, ïoh kwah ki state government sorkar yong i, ïa ka jingbam yong i, beh noh di beh, ïoh ïoh ïa u surok. U surok 65 kilometer na Borkhat ha Sonapur. Na khmat nitai 15 kilometer da man siang. Na Sonamurpur 10 kilometer da man siang. Ïa jingmut itu ymtoh jingmut toh. 10 kilometer ha pyrdi wa sah chrah wa lai tang da ki masi. U bru lei lei, am no ong i. Hawa tang da ka masi ym lait, u lait u bru lai ïa ka luti. Lei lei ïa phi kam ki kynthai. Ka jingsngewsih ka yong nga. Nga toh nadooh dep ka thma Bangladesh nga em ha i thaw. Asih bha i, lada ka thma, lada ka East Pakistan ne heitai. Tæ lei lei leh bait ka sorkar India ïa uta u surok. Utai toh border road. Police u roi ka chnong Lahaleiñ. Toh ka da tam spah i snem yong ka. Le spah thyndai ki yung. Wa hada wa u kit ïa kuli, suloi ïa siak wa pa East Pakistan, toh ki nong Lahaleiñ. Ki nong Lahaleiñ man ki ki bei. ya ka huroi, ya ka hingkaria, ya ki lejri. Yoh phi tip, wa seng ya katai ka chnong Lohaleiñ, toh ki bataw ki Sutnga. Heipor u ka sngi phareng, dang man ka district Sylhet, Jowai subdivision. Itæ le ka jingchah chitom yong ki bru yong i, ki bru kiwa em heipor ki yong ka GRIP, pynyoh da yap lut ki. Hynrei dang sah soi khynnah katu kani kam nga tæ man dang sah, ya phi ngan rup sa snew katæ. Pynyoh nga dang sah. Dang yoh, lada khana phi na train na kyndit. Toh, u sakhiat suda, um ye phi lani tæ. Wat ki Sonapur, ki Chemplang, waroh du yoh phi. Tæ ya kmen, nga e khublei ya, lane e nguh o u Blai, neibynta donhi uwi u MLA yong i, toh Mani Hongsi, u wanrah ya ka GRIP. Lada mu yap, pynyoh ka surok lam yap. Wa ka siaw le toh ka kamram ko. Toh hi ya phi, kam ki paidbah, ki emkam ka hok yong i, ko da wai na kata ki jingemkam ya. Kani ka surok toh wa da slem bha. Wa ki paidbah ki chem jingteng, chem jingjar bha. Wa kani ki por wa da dep, nga la wan chitu. Da dei slem man wa u MLA ka ruh chitu. Wa kani ki por wa dep, wan chitu ki por yoh. Yoh la wa surok da jingjar. Tæ daw waroh ki paidbah na kani ka jingtoh wa kani ka surok na kani nga man ko tu klam iwa u minister wa Prestone Tynsong. Ko na bun sien ju e u ka jingkular. Ju ong wa u pait ya hanu snem, hanu snem, hanu dei snem da lai. Tang hin ki sngi u da dep, tang i chem o. Tang i klam o wa ong jan hanu snem toh, unity toh, kani man ka top priority, ba hanu snem unity, u yoh i sanction i. Ba ka jingpor hanu snem da u da lai, u cha Delhi, ong da wan Delhi, da u chem biang. Hynrei toh ban bun sien ki paidbah ri, dang ya. Ka dang tam yong nga ka u MLA na bun sien ki chah klam i. Paidbah i mi ka hok u klam i ki nongmihkhmat, ane wa ai jumut, wa dei daw, wa yoh i kani ka surok. Kani ka jingstep, kani yong nga ka u nongmihkhmat, ka jingkwah yong nga wa u yoh toh waroh ki chnong ki thaw. U em hapoh constituency yong i toh, u lait ki surok ka jingsakein, wa u ku ka kamai ka jingkyrkhu. Bad kani ka constituency yong i, bna phi toh kawa heh bha hapoh ka East Jaintia Hills, em artylli ki constituency. Ka nujor ki area wa em hapoh kani ka Sutnga Saipung constituency toh le toh wa trai. Em ka area wa hap hapoh kani ka constituency. Ka jingeh wa em hapoh constituency toh, Rnai tai ki thaiñ, Chaliang Saipung tai. Ka ju hadu kani ka pulai surok i waroh man na ki chnong. Tæ kani i toh just kam ka border, toh wa em kam ha. Hynrei mat hadu kani ki por le. I wi mat wa toh hi ki jingeh, wa ki paidbah wa ki wa sorkar, toh u sngap ya. Tæ wi liang le ba ha wi ki ba bi le tæ. Nga le yu di khmat nga hei por ba mynchwa dang jop ar term em ha sorkar. Rap sia u nu du wa klam e, rap man kam. Hynrei kani ka le snem nga tu chong opposition, wa klam le, nga yu ap ka klam le, nga yu sñiaw bha ong wa ong poisa ka sorkar. Hynrei heini wa dep jingsakhiat kani ka surok toh, u man ka toh wa wan, ka nyngkong toh ong ki top priority toh u yoh, u sanction ya kani ka surok toh. Hynrei hadien wan poisa na rai ki, chip ki ka chip ki wan ki, chip ki wan ki, chawbas ka si jeda. Tæ daw phi nga radio nga. Emlang chirup phi ki paidbah kam nadu sdang hi, kam di gula di, di por chon di jukram na por ka por. Wa krehlang phi paidbah hynrei ki sap ai, da di klam ile, kam man kani, kam ki sorkar kam bisa. Minister PWD Roads. Bad nga kyrmen skhem maraten le, wa kani ka raleng i, u man ko, ko pyni ki soh, ha kani ka snem wa la wan. Tæ na ka liang nga kam sñiaw da ong u yu kynjang wa namsi, ki yi ko nga da leh. Tæ ko khana, khana khadiak, ha jingtoh wa kani kam nongkhmat na ka liang nga. Bad o skiat, ka constituency ko nga pait a, toh naduh Hingaria, ko Tor Borkhat, haduh Susien. Bad ong yu len, nga da man nga wi na u nongshong shnong, hap hapoh yong ka border, Indo-Bangla border. Da toh wa em ki jingeh ki wi mat i. Bad o skiat, ymtoh du ka shnong Hingaria, ki Borkhat, Kotor, ki Natbor ter le, mat ki ka jooh jingeh, ko phi mat katni. Bad o skiat na ka liang nga ka MDC le, mat u jop ka MDC, na ka por, ka por, bai chem ya ka executive engineer, ya hini Khliehriat. Pynsñiaw ki jingeh, bad o skiat na ka liang nga le, ko ong hini, ki nongyalam shnong yong Hingaria, hi du por, kap tip bha ki, haduh kam yong phi u Garnes Talang, u man kam u shnong du por, nga ong ju ong ya ki, la toh 1 kilometer, na katar le sai u sna u surok. Tæ dei kani toh ka project kawa heh, kawa ong phi hadooh 148 klur. Ymtoh kawa suk i kam ki nongkhmat, kam ki MDC, u ye pynurlong ya kani chnong yong phi. Hynrei ka ye ka nga kwah ong heini por toh, ka demand i na ka liang yong nga kam local MDC toh, u surok u nyngkong, u ar toh ka electricity, bad ka le toh ki mobile network. Kini toh ki jingeh kiwa yoh mad kini ki thaiñ, ne ki nongshong chnong ki em sngi border road. Tæ ha kani por na ka liang yong nga, demand na ka sorkar, nga kamwa tip hi, kamwa sñiaw ong pyu kynjang wan am sien tu. Wa nu nu nongkhmat, kum leh bha, ham chah de u poi u chnong phi. Tæ na ka liang nga la kubur katæ, wa lada nga hi myntu kam nongkhmat yong phi, khamtam ki nongshong chnong ki border, da ngam yoh leh tang 50% na ka expectation phi paidbah, sñiawbha ham ksan de nga. Neibhah nga leh toh kawi kwah toh wa. Kam chi kane bynta kam nongkhmat. Toh u pyrkhat bynta ka duk ka suk yong phi. Nga leh man uwi ne, kam ong phi dun ne, nongshong chnong hap wa chong ha ki border. Nadooh Khian mar i jingeh, hap la skur 9 kilometer da kjat, nadooh na Yapmala cha ka chnong Rymbai. Hadooh ka kit ka bah, hadooh u poi ya ki mar ki mata, chadooh cha yaw ha hat. Kamtæ wa em ka jingduh nong leh ya kitæ ki thaiñ kiwa em stai wat kamjooh leh ya i kiwa em ha National Highway leh, i leh em ka jingkjut ka mynsiem ka yong i, ka jingduh nong ka yong i, khamtam ya ki bru kiwa em chiti ka thaiñ. Katkamtæ ha jingyatoh wa kani ka surok nga sñiawkmen o wa yoh i kam kani, kani ka jingkyrhuh kamwa da ong ma Kynjai ntu. Kani toh ka jingkyrhuh hakhmat yong ka sorkar, yoh ka sorkar u sñiaw ya kani ka jingkyrhuh. Lada ka sorkar ym ap ya kani ka jingkyrhuh, ya kani ka rally ka yong i ynne sngi, wa hynrei i u chim ya ka lad, da kawi ka lad ka luti wow yakhih biang i ha jingyatoh wa kani surok. Hynrei ka sorkar chibynta toh u ap ka, na kawi ka por cha kawi ka por, wa kini ki jait bynru kiwa em cha kani ka chiliang wah, boon sien ong ki yow u join i cha Bangladesh. Ni ka ye ka daw i join cha Bangladesh, hynrei pynyoo wa ka sorkar Meghalaya ym chim khia ka ya ki bru yong i kiwa em chitai da mynta wa pynbiang ya u surok luti syngkeiñ. Wa kamwa dang hi por dang em uni DC Doc de, wa da em ka jingong yong ki bru chi chiliang wah wa itai i join noh i cha Bangladesh. Katkamtæ nadooh iti por leh, pynyoo hadooh ynne sngi leh, wa ka sorkar, wa hadooh ym em ap ka ini ki jingdawa. Katkamtæ nga kyntu ha kani ka por, wa kani ka por ymtoh du kani ka sngi u man ya kani ka rally. Lada jia wa ka sorkar wym ap ka ini ki jingkwah yong i kam ki paidbah kiwa em cha kata ka thaiñ, i u khih i na kawi ka por cha kawi ka por bad u chim i leh ya ki lad ki luti ki syngkeiñ wow pynyoo ya khmat ka sorkar. Khreh kyrpang ya phi ba pynchna, chwa pynlait kita ki hajar klur jong phi, to wan chna ya surok, i noh ka sor Shillong jong phi, to wan noh ka chnong Huroi. Sha sor, tang 2 minit sni surok, ha ka 3 minit da wan ka PWD man chna surok. Hadooh ka poi, ba poi u put ba ki paidbah nongkyndong jong ngi ki ong ka PWD kam dei ka Public Works Department, ka dei ka para wadi department. Ka dei ka jingleh jong sorkar, ka jingkumun ka sorkar. Article 21, Indian Constitution, right to life. Ong ka aiñ ka sorkar. Each and every one of you has a right to life. Each and every one of you has a right to live with dignity and not mere animal existence. Katæ toh ong ka Supreme Court. Tangwa katæ, i ki paidbah chitai, ym em khein i ki tang ki mrad leh, da khein i ki mrad khlur sudan. Da e beiñ la katno snem da lai. Nga uwi da choh ma choh dwar, ha u snem 2018, lai wa Prestone chi lai na jngai dang da dwar yow ko ba ap se, sa tang ar bnai la yoh surok. Tang ka sthi rum pniang deu, ong ka surok jong phi sa tang man sanction. Ha ki por i lai wow MLA warim, wa ki MDC, wa ki nongmihkhmat chnong, tang klam phi yoh ong wat khuslai la jan yoh surok. Lai to Chief Minister, don't worry, the road is almost there. The road is almost there. Atæ, hadooh wa poi u put, nga ini dep di pyrkhat i da ka ye ka luti, u pynsñiaw chi kitu ki chkor wa khlot ka sorkar. Da pyrkhat i da ong i dorbar chnong, pynmih da khubor, kamwa yoh phi waroh khubor i dep ong ka chnong kwah lai Bangla ka tang em. Pynche phi ini waroh, wa ym em kano kano intention wow lai cha Bangladesh. Ta lei lei la ym em kate. Ka jingmut yong katu toh u tyrruh itu ai chkor ka sorkar, yow pynsñiaw i ka, wa u sñiaw ka, kani problem ni. Wa ku khana i phi leh, hadien wa jia katu, ka sorkar, kawa ong ym ju em pisa mynno mynno. Hadien wa ong u lai Bangla, mih ka pisa 74 lak, tang ban pyndap maw pa repair tæ da mih. Ong ym em pisa, tang kattæ 74 lak da mih pisa u chna ki. Nei no re ka pisa. Ym soo thoh, ym soo thaw. Ka problem ngi paidbah. Kam ong u malam ka tene, ki kynthai u ki khon. ha thaw u yoh dukhan, yoh pynban da ka met yap. Ym sngewsih, kano kano katæ. Ki paidbah hap kap 4-5 kynta yow thied 1 kilo kho. Ka dor chep 5000. Ka bai kari ki chep 7000. Demand i ya ka hok yong i. U kyrpad i ya ka sorkar yow e ka ya itæ jingdawa yong i khamtam yow surok. Kattæ dang wan i deiwa jai jai, bai hadien dang wan i deiwa kham e ya ini. Ba ye poi chap wow pyrchah i ya ka sorkar. Tæ nga kwah u klam ani chaphang ki nongmihkhmat le ki yong i. Hawa poi ka por election, boon kiwa poi ki nongmihkhmat waroh, tang wi la mem wa kular i yow e surok lada jop. Tang mem wi la MLA wa ong nga ma em ka sorkar manda jop u chna surok. Ong bait ki manda jop hani u yoh surok ki. Atæ toh ka point ka pynsngewsih du i i ki nongchong chnong hetai ha border. Katni le ka sorkar khamtam ka liang ka pule puthi da booh ka kini ki online class. Tæ wa chi i tang u tawar mem. Ym yoh sa ki khynnah u pep skul chiteng por. Hawa i em chi i du ka network Bangla, hawa ki network India i ym em. Kamnu le online class ki, hawa tang ka network ym em. Tæ nga kwah pynjrong bun ktien, itæ ki point u kwah dawa ka sorkar toh pynbiang i ya jingdonkam yong i, khamtam nyngkong du toh surok, lada em surok kini ki tawar le poi bait ki jan. Ye bait ya gari u kit ki chaduh cha chnong yong i, u kit ki ya ki nar tawar. Kamjooh le neiliang ki hospital. Netai ni i toh im em hospital i. Kat em du ka wi ka dispensary ko pait ya kini ki chnong, pynso chnong. Hawa tang ki doctor em, ka wi heh ka nurse ko em, kamnu ye ko pait so chnong san chnong. Kani ka wi toh kawa em kam bha, khamtam heipor yur, im yoh sai u lai ha ki emergency case, im yoh sai u cross ya ka border, u lai chapoh Bangladesh, i jing em kam yong i. Nadong sadong, ong bait, naduh ka bam ka dih, khamtam e ha ka kam ka kjut, toh ki emergency, im ye u lai cha Umkiang, toh dong ya lai kjat. Na Huroi cha Umkiang daw bam ka 3 kynta 4 kynta i u lai. Katwa Bangla du 10 15 minit i da poi cha ki hospital kiwa miat.